Halo Bapak Ibu semuanya, selamat datang kembali di channel saya, channel Dokter Sarwo. Oke, pernahkah Bapak Ibu semuanya batuk? Terus bertanya-tanya, apakah ini batuk biasa atau batuk yang rada serius? Nah, kali ini kita akan membahas tentang ciri-ciri batuk yang perlu diwaspadai. Langsung gitu ya, kita jelaskan. Simak baik-baik ya. Batuk itu sebenarnya adalah respon alami tubuh untuk membersihkan saluran nafas. Namun ada beberapa karakter batuk yang bisa menjadi sinyal adanya penyakit serius. Apa itu? Oke, yang pertama perhatikan durasi batuk. Jika batuk berlangsung lebih dari 2 minggu, 3 minggu, disebut batuk kronis. Batuk kronis bisa menjadi tanda masalah kesehatan yang lebih dalam. Kedua, karakter dahak. Ya, dahak berubah warna menjadi kuning, kehijauan, bahkan kemerahan, bahkan bercampur darah, bahkan ada darah segar, patut waspada. Ini bisa mengindikasikan infeksi atau kondisi lain yang lebih serius. Oke, yang ketiga, batuk disertai gejala lain. Batuk kalian disertai dengan misalnya demam tinggi, sesak nafas, nyeri dada, ampak, penurunan berat badan yang beberapa waktu gitu ya. Kemudian keringat malam, segera periksakan diri. Gejala-gejala ini bukan cuma batuk biasa. Mereka bisa jadi petunjuk adanya infeksi pernafasan yang serius seperti bronkitis, pneumonia, tuberkulosis, atau kondisi lain yang memerlukan penanganan medis lebih lanjut. Oke, jadi jangan pernah sepelekan batuk, terutama jika memiliki ciri-ciri yang kita sebutkan tadi. Segera konsultasi ke dokter terdekat Anda untuk diagnosis dan penanganan yang lebih tepat. Tetap jaga kesehatan, semoga sehat selalu, semoga bahagia semuanya. Semoga bermanfaat, jangan lupa untuk share ke orang-orang yang Anda sayangi. Assalamualaikum.